Kore veke u whakamalu e tala whakatapu kato e whonua pia moe lotu kai ata pe mua pia moe. Se maanita e otua pia moe tangata ki aipeha tau ki i fo i puluwawe. I he fiafini koe uhi koe api ai taimi pia mono ngahi whatongia. Whai e whoke atu ki Brisbane i a pongi ki whamiri. Marere mai me tau kete koe ni. Mo ai sake Winpola ke ma alu ki he whare kalapu koe ai sotia. Na ngawe aki ki he whare kalapu koe ai tū whaia e mau ki whaikawa he whiawhini. Ratonga e marere koe ni halagi he ki whaikawa ku. Whakaukau peke ai beha tau ki fo i puluwawe ka tau toki. Koe uhi he koe ke te aha taimi koe pongpongi ku mahino pehe kai ke ia ha taimi a pongpongi ke whaia e tau puluwawe. Ka koe aho nieni ko loto peke mau peha ki mi te wanoa ke tau ki bobo lawe ai. Koe peki whanongonongo whaampeke a wat ke tonga kotoa pe i tonga. Ko lava foki o tau whokotu e wahenga hi fō pia mohono komiti ai family tu pe koe family o tua pe koe family e tonga pia na tau mata atonu e whakamawhana ai lot whakawhetai a hi fō mohono Polokalama pia pehe fō ke lot whakawhetai o hahake me mohono Polokalama koe Polokalama eni uluaki ke whai ki nuku alofa eni ai taukau whakataha pia moe lotu whakawhetai moe hufia ai tahine kuini na spautu oku housia e tahine kuini moe ne kau whewhine i he aho ono koe o ti se mā koe aho monite e whai ai e Polokalama lotu koe ia i he taimi hiwa pongi ki he taha waho ata feitu uko pangailahi. Koe Polokalama lotu eni ai tahine kuini na spautu oku koe katoanga lotu whakawhetai. Katoanga lotu hufia e whonua mo e kakai e toga. Oku whai he monite aho ono o ti se mā i pangailahi. Feitu whai ki aiko pangailahi. Pea ku whai ia pea me i he taimi hiwa pongi ki he taha waho ata. Koe omie e whekau koe ni, pia me he Palestini o e tū, pia me i tonga, pia me e tulu mafua, Kalaniwalu. O ko o sing whau he tū ai pena, koe mea ia ku tau kau ki ai. Koe taha kotoa pēu whakawhepaki o tua, koe whiri ia o e tū. Koe kulupu kotoa pēu ku nau whakahiki o tua. Koe kautaha ia ai tū. Koe tākanga ia e whohe whakataha ai tū. Mua whainga kulupu pē, o ku nau whai hono whakahiki ai o tua. O ku tau tui pia mo tau hiki ai. Pea koe Polokalama lotu e tahine kuini. Koe lotu hufia e whonua, baptaiso he lau maria ma oni e lau maria o e tonga mo e loto e tonga kotoa pe whakahoko koe aho no koe whakakore mai te nau mea mai i he taimi walu tolu noa ki ho nau mea anga ke kamata e Polokalama ko o singahi ai pena ai tū te aku whemau he komiti ai tū ke tānaki hake ai ka inga tū kotoa pē ki he matapā koe me he office palasi. Ke keiti koe me office palasi. Te mou whakataha ki ai, o mou toki laka me ai, o kau whakataha mo e tahine kuini, ka mo ene komiti i he katoanga lotu whakawhetai koe i he aho ono ti sema. O ku mahu inga au pito ai tū kotoa pē. Taha kotoa pē tū i ke o tua mo tū i ke he kau taha e tū ke nau kau whakataha i pangailahi mo e tahine kuini mo e ne kulupu e kau whewhine o nau whai e katoanga lotu ko ia ke tau kau whakataha mo kau taha mo ki nau tōru i he lotu hufia ai whonua a tonga mohono kakai ke baptaiso lau maari e loto mo e lau maari e kotoa pē
mo tau tataki he o tua to e whakafoki ai whanua ki he o tua. Ko whanongonongo ia ko mai pe mei tonga ko ai mo e pēna whakalotu ai tū ke na uo mo ia o pou ki he mā i moa a tū pou ka kui kai koe mā i moa ha mea o e mā te rie koe mā i moa o e mea ke whai hake hono pou aki a o tau lau maari koe whanongonongo ia o mpea mei tonga pia mā tūtulu mafua ka ni uwalu pia mo ene komiti i whamalo atu ke komit mei hahake komit mei hihifo e whema o aupito ki mautolu ke mo ngāu e ke omi ai kau pou ki pangai lahi i he taimi walu whemau ke mo whataha i ke keiti koe me he office palasi he koe hiwa o kamata e malanga ai o waulo tu pe me amai e hou eki i hawhe hiwa whemau e walu ke mo mau ki ai ke mo laka whakataha ki loto pangai lahi o kau whakataha i he lotu whakawhetai whakamalo mo lotu hufia o kutaki he taine e kuina na spautu aho ai whamiri tū ko toa bei tonga e tau kau whakataha mo e whare o tūpou whare o haa mohe o fō hono to e hapai hake e whanua i he lotu pia mo e hu i he aho ono o tisema me mea ulaki ia kouto kanki ai me mea bego fie talanoa ki ai he aho ni ko whaambe ke whai haki i whakamama ko e hui ko e ngāhi longoa o ku whai holo he e kakai o ku nau nofo he whakapo uri whekau aki mo e ngāhi tuku aki o e whiri tuku aki o e whiri taimi wana e whiri ai koa ne tatua pia mo siaos pohiwa na e whai kehe ake ne tatua mo siaos pohiwa ai foi taha ono pena lahe ono teke mo ngahi tuku aki i kehe pia koe mea koku maari e aki koe ngahi tuku aki ko toa koe na e whai ki whiri ko ia whekau aki ka tae whalala anga whai anga whiri koe uta mai e kakai ui kai ke nau kau he wahenga tonga tapu ulu aki kai tuku aki ka toa ko ia na e whai whekau aki mo e whiri ko ia o hau ko toa ngahi tuku aki ko ia tuu me ta whaka e patoa o hanga atu ki ta whaaki na nawikuna ka pate tau te riwaini i e whiri ko ia hoing me ka inga foi tahao no pena kehe aki foi tahao no pena kehe aki i e mahina tātaha na hanga e he whiri ko ia te whakahaa mai ki he patoa o whamanatu mai aho na tutua nuka alofa kehe ake foi tahao no ka na whai whiri i he mahina tātaha ai whiri ko ne tatua mo sas pohiwa na lahi e teke ke laungai pe de recount na kai ke tari e ne tatua ia ke te wha recount na accept pe tari hanga mare e ne tatua ke malohi a siaosi ake foi taha ono pe a whai mo e ne popo aki tala monu ke a siaosi ke e ne hoko hake ko e whakafofonga ia o tonga tapu ulu aki mo mana tu ia na kai ke hanga e ne tatua o tari hono teke ke whai hono ha hono launga e ke rikau ne whiri ko ia ane tatua pea mo saspohi pea e nifi pe ke whai e rikau ni i he kehe ake fo i taha ono e ho eigi mo e ka inga ko e kehe ake ni mange au o ku mooni ai lau koe fin motu a pālangi koe na e hau o whaiako i atere mei toloa na ngawe na pure ono maari he whaama koe pure whaama i toloa pa hai pālango niko arisoni o whaiako i atere tau ia na tau ai tu oua a atere he walu hiwa na tau tu oua a atere mo toloa tau he ulaki vilo fo i a toloa koe pālangi na whaamau he tau koe ia mahua te maukarasi inglisita mai arisoni kaka e whamau. Uluaki koe whamau rikia ne hau me muri pia mai a whamau koe ne ilo e lau e kapulu. Te vilo koe tau whoa, te tau a tere motoloa na kehekeha ki befo i taha. Na taha no taha whitu e kai.
Ha koe Arizona ko pong mo ni de. Mau e ka Arizona. Mau la kasi English pe ka Arizona. Na ha tau. Na te kaka fa mau. Tamai Arizona. Na mau foka ki toloa. Lau e kau tiu ta ku hala e na e kaka fa mau. Ko talanga na tol. Ko foi ulu aki sa ye hanu mo tuku aki I ko kaka. Ko foi hono wa ko fafa fa ma to ato ye ahu. Ho e mo ka inga. Ko taha ono e ngari e ke fa ri kauni. Ko ni mange au. Ko fafa fa ma to ato mon pe ye ahu. O kwa ke fe ma ya ke ri kauni. Hoi au e mea whakahela mon koe tae mahino ene matolu tuku. Ko te uri kauni. O kui kai ke toe whai ha whakauhinga he ngahi tuunga ko ia. Sai, tawana laiso e lo sika. Tawana laiso e lo sika. Pehe e ngahi whakamatala na e osi oange pe. Na e osi mahino ange pe ia e fo e patoa he na os kukia me na os fika ia mo kukia me loto na os fika ia pe kukia me loto ko pau pe ke ai fo ngai ke finga ke fo ia ke patoa ko tu aki ia na talamai e fai he kautama ko ni e ka front line e patoa ka tausio he lo sika he me a ko ni sai talamai na os fetu utaki angeia ko pau pe ke fo e patoa. Mo ilo ka pau ko mo oni na fe ulaki fetu utaki ki mua bato ki fai e Filipe a palani e fo e patoa. Ko hamana kai ke na wa te kai ke fai e Fili o whakamatala mai ko Fili ko ni ko pau pe ke fo e patoa e kon ko si mama mai a me loto. E kai ngatonga na e kei tui pea si o ne keti tā ufa i he ne ngahi pousi he pongi Fili te nau pureanga. Na e kei tui pea asiata maasima o au pe ke he lotonga rere a Fili te nau pureanga. Na e osi kai la pea se Ron Mina me Amerika ko mau e si ao sia a Fili a tonga tapulu aki. Ko e toki mafuri pe e nau whakamatala o tala na os mahino pe a ki mua he Fili e more pure anga me he patoa e fo e patoa ka pau ko na tula totonu e ngahi tuku aki I ko ia ka pau ko e mooni na e tuku aki ia na os tala ia ki mua e fo e patoa he kai pete pure anga e patoa ko hamena kai ke nau expose e fo I whakamatala ko ia ki mua pe tok fai e Fili. Kai lolotonga e nau kai la mo e konfiteni te nau ma we Fili. Pia ko taimi pe koe osi koe hono whakama opo o kumore Fili. Pia toki haurewa ai whakauhinga tokua na nau os ilo pe na toki mua pa na os tala pe ki mua e more Fili ia. Koe ngai mea ena tonke nau tala e nau tau te kai ke whae Fili. Kana nau kaila kotoa pe kau front line na kaila kotoa pe mo e kau lo sika mo kau whaka uhinga ai patoa te nau mao e Fili koe ni. Koe tahea ngahi mioi, koe tahea ngahi mo oni mea na tala e taki whatani. Mo ilo e mawaiua koe e Fili, mawaiua koe e patoa. Koe mea ia na nau whaka kau nau tolu, e alua misisika he mo e kau tama koe a pea lava mai haka kai meai, pea alu he Sia spohiva he komite a kakai pia lava mai ha kakai ka nau tok whakataha ki whare area. O fomu ha nau pureanga. E hou eik mo e ka inga. A fio e hala ata e mawaiua koe mo fwoi mawaiua koe. Hala he toi waha. Whalaka ange mone lau e matua. Whai ha fwoi ewa whi hala aki. Ba koe ha norea upehe. Ko ifo e matehe ngari ware. Hala he, toi wa. O kou whakame apango ia whai ngā kakai mama. Masi, ma whai mau kai huata ane nai. Pea whakarea mai e tangata ik whai whekau. Tala mai he tangata ik whai whekau. Whai whekau.
Ko sio ke ngahi live mai ki muina asiata ko tui pe ko si mea au pita pe no ata mai. Ko tarangi ke tanta ik fai fe kau. Ko fa malo at ho tok whakatoka nga e mea ata mai o asiata. Ko ta weni e valu e whakatoka mea ata mai o asiata. Koe kakai koe mea ia koe o koe kai ke ripati ai au he ngahi polo kalama. Ilo kakai koe ke ripati e nau polo kalama. Koe mea ia o ku mahino ki a te au, o ta ofi au pito he lao ke te whakawhepaki e vare, pe te tāki e vare. Koe ngai pōpula, o ku ta tautofu pe e te tāki he vare, pe te ripati e vare, o ku ta tautofu pe, ko nohia koe au ta tau pe, o koe kai pe koe tau koe whanai hono mohu ana. Koe whainga tautea koe tonu ke whai ke kakai koe ia. Pea koe mea ia koe e whiwai pe whahinga e pate mu whatonga e motolu e karasi o kunau ko hofi au. Hei kai pe ke museo mai motolu ko hao rea atu ka nau tolu. Ko tukuange pe e au, he ko taulahi e kumahino ia koe na os mea ho nau ata mai o nau tolu. Mea ko whalahi e ke toko wa koe ko asiata. Manat mau pe mau whatu ireta e keng pe motoka asiata. Ko tengo to pe whai e spa moe. Ko tengo to pe whai e spa he apiko para laione mo mea koe ni i atere, lalo mango koea. O whika mau pe para laione, ke ua na whai hatuki ki he ulu, he tengo mau spa ai. O na whai hatuki ki he ulu, koe tuki, e whai pe, koe ngao tuki pe he uma koe ngao ia, koe whata arewa, koe kumu ia. Koe rea ni a Paula Laione. Mou tuki poti pants pe o whakatatau ki he ulu. Oua tuki he ulu i he taimi spa. O whemau ka mou toki whakasesere, toki whakasesere hono tuki o mou ulu i mala e fu. Nā whai ko mou masori pe motolu he spa hene la he tuki e tau he ulu. O te kai ke mou motolu o fu. Pako wila koe whahinga na e fu. Na mau pe ulu ia he spa pe ia he lalo mango. O te kai ke nau fu to ta nau to. Te koe mea ko wai mahino au pito ko whamalo pe ke o tua no mai mama mo e mahino ka te au. Ke ilo i pe a e whahinga. O kai ke ngofua ke te fuhu mo e vare na whai. Pe tau te amate ki tau. Ta tau tau pe te fuhu kita mo e vare. Mo e te tamte i hataha mo. O kuhia matea ta tau pe e te ripati ki he vare. Mo e te tamte, mo e te toha mo i hatangata ui kai ke vare. E koe mea koe, o kui kai pe ke u whakawhepaki, ko o vare la hene nahi whahoko mai whaiwhekau. Sio ke ngahi live ki muine ilonga pito kuia mea whakata mai ko talang. Ko whamalo atu, ko hau eno tau e walu pe mou lava sio pe o mahino i pe a mou tolu. O te kai ke sivi he e kau toke tā pe a mou mapa ai whainga kakai ko ia. Pe a to e tala ko e, ilo e kakai ko kutui ki ngahi whamatala e kakai ko ia. Neongo e nau matai tohi, unau to e vare ange nau tolu he tama front line ko ia, e taimu te hanga tari. Loto hanga maari e ngahi whamatala ai kakai pehe. Koe mea ko whema uai, ko wik mo ka inga ko tau whatongia pe koe o whai whainga pehe mo lotua e whainga pehe. Os mahino te nau o mai natolo kape mai mo lau mai, tau ofa pe tau tolu ai lotua pe nau tolu. He koe uhi he na nau o tua ake nau tolu a akiris. Na keke nau o tua ake nau tolu a Sihova. Koe tānoa koe ai saa me, koe tangata ku vare, ai tangata ku ne pehe o kui kai ke aha o tua. Neongo nau tamai nau tolu koe nau o tua a kiris. O ku kehe nau whakamatala, ka o ku kehe nau toonga mo ui. Koe hui, he ku te kai ke whanongo to o talaha, tu o tahau ia nau tolu, ko nau puaki ha tō nou a kiris. Te kai. Peo te peke nau tari e nau tō ke taurea atu na ha tō nou a kiris. Koe mea ia o ku whakamo oni ai ko hoko a kiris ko nau otua. He koe maa oni mo e sangato a kiris kia te nau tō. Ko au ia ko admiti atu e au, o ku lahe u tō nou. Lahe
puto no ako. Ngai ko lau. Na eke ka sokolotes. Eke nga sokolotes pe ka hame aku ne pehe ai. Ko poto tahaya hono kuonga. Ko tari ko ka sokolotes ina tange sokolotes. Ko mea ko ku uia e pehe ka kai ko poto tahau hoku kuonga. He ko au pe ko ilo hoku poto. Pia to ilo I hoku vare. Ko mea ko ilo ai ko poto ai kuonga ne ko whakato ilo hoku poto. Pia to ilo mo hoku vare. Ilo e kakai ko unau pehe ko unau poto ka koe ke nau whakatonga e nau to e nau vare. Ko kakai a koe aku matolu ange vare ia ho nau poto. Ko iki he kai ke nau to lava na to whakalaka. He unau pehe pe e nau tolo ku nau poto pe nau tolo he me a kotoa pe. Pea koe whakailonga kakai koe ku nau pehe. Abate mu foko lau e lau ka Paula Ipseri. Pehe Paula Ipseri ko ho pehe pe koe poto koe. Ko ho vare. Koe whakarea e a Paula e apostolo. Ko pepe koe poto koe, ko vare. Mea ko tau whenga ai, tau unu atueni. Pea orewa e tau whaarere ki tau tolu o whakalaka he mea mo o ni. O te tau whaarere tau tolu ia he whakalaka rere tau tolu whakalaka he ngahi mea koe. Nange koe te koe te ai whiri pare mea. Tau lere tau tolu o whakalaka pe tau whakaanga mo e mea. Tako e o kei whai pe tala noa rere ia ai pure anga. Pe aku o mai mo e mahina e taha ke whai ai tala noa. Ko kore pe aku ke pure anga. O ai whakatau ho si. Tuku e kamata e whesio sio whaki kau whiri wharea rea I loto. O maa tala noa. Ko inga ku mai e taimi ke mou tala noa. Ka waha mea aku whakakau ke ai tama koe tala noa ki hatama ui mai o mo tala noa. Koe whi mai no aki o ku ma uia he tala noa. O te whanongo kita ke kau whare I pa te whi ai kita ke tama koea. Ta koe ku kehe mea ia koea. Kau pe mo ki mea na kure ai a neuhu. Mo o whamai tu koe lau ai tonga hai, ai toloa. Na kai ke whiri motol ko mou tonga hai, pa kai ke whiri motol ko mou toloa mo mou atere mo. Na mau whiri motol ko e whakafofonga wharearea ki motolo e whonua. Na kai ke mau whiri motol ke mo whe au hi whaari ai, poko hai ngingila ene fwoi. Whetu, ni kai. Na mau whiri motol ko e mau whakaukau, ko e lelei taha motol ki he tonga. Mea ko mau whakakore atu pe. Koe uhi o ku pehen. Mo manatu I mo tolu na tau pehe koe ne osi koe ai whiri pe a tō e patoa ki tua koe osia a ngau e te volo. Koe te volo koe monu manu o lo poto. Pe a te tau whetakai pe tau tolu. Hange pe koe sipinga koe patoa. Osi pe koe whiri unau tō. Na mai na tolo teke kautama na nau toki osi kape pehe ke kempein koe whiri wharearea. Kautama koe na maa teke ke paremia. Koe kautama na nau kape he patoa. Kape ta ake tamai moe whae, moe whaamiri, moe kui, moe mehikitanga. Pe koe neo ni koe ni osi kungangana whoke nau kautama koe ka tahia na tolo ke paremia. He na kai peke hatana tolo ke wheinga moe paremia. Mo se ke marie. Na mai na tolo tainimi o teke he kau patoa aia. Ai ki tama. Ke alo paremia. Kai lo tonga koe tama koe talu e nau tāpalasia. Ai tama koe he whiri he wafe taha wha, wafe taha fitu. Ko hau mai ben ke whiri he wafe wataha. Kau whakafofonga wharearea. Whatalatala o mou atamai me kakai koe ni o kuato teke mou tolu koe kau patoa. Oi he koe kakai koe ana nau kape ki tau tolu. He ngahi taimi me koe ni whae whiri. O seo ke mea koe mo uia kulau he tohi koe kau hipokriti ia kulau ke toi tapu. Hypocrite. Koe hui koe nau mo ui. Koe kakai pe koe na nau kape koe nau te maa tuu he ta whaakia talang. Tama koe ku tonu ke pare. Inta fihi mai e. Ai pure koe a mamani. Koe pure a mamani. Koe mere mafina e taa mai pa koe. Whamore mora te ki motu atu koe. Koe ngahi telefonia ku pau ke tari ia. He usai mo tolo mo nof mama o ka kwau te ufoka pongpong ki Brisbane.
ko au te whaingata ia he kufoki, Pea koe mea ia ko whakaamu, ke mahu inga mahari au pito mo mahino ke kau whakafofonga. Koe kakai koe ni ku mautu atu na mautu whakataha mo mautolu he taime whaingata a. Muanga whakatalatala ai ulunganga whakapatoa. Nā whai, ko kape mautolu he tewe Filipe a moto kiloto ka kia nau kau tamapa na mai na tolo teke mautolu pa mautolu kia ka siri e kina mautolu. Na mautu kawe a. Hono teke mautolu. Oku mautui mo tala noa rei. He koe te aha whaha i loto ke mou whe auhi ko mautolu pe. Mo whakatalatala e whefusi aki i loto. Mo ilo ka pau te mautolu e whakotu. Pea mou whefusi aki i loto. Koe ke ila puka no kehe ai toa e patoa ki tua ku mo ulunganga whakapatoa pe mautolu i loto. Whakatau hosi ai. I kai. Na mou hu ki loto koe whaha i pe taha. Na mou tuu pe ai, na mou hu ku mou tui kotoa ke tuk whanua tupo uluaki. Na mou hu ki loto na mou tui kotoa ki he otua motonga ko tofia. Ku whatokanga at ka tengi mou tōru. Mou wha i pe taha ku mou iai. Koe pureanga pe taha o mou iai. Mou ke mou ngā ue whakataha. Na kumalanga he tu koe ni malanga e tu whanua koe ni Australia ai whakakore ko a Paula. Te mou tu whakataha he eiki ko si sukalaisi. Koe taha ia te mou whe ofo ofani ai. He ko mou whanongo pe ki hema mo mata pe e mawaiua rewa. E mawaiua rewa tu whakataha e whaha ki hema, tu whakataha e whaha ki mata. Kai whewhe rewa si sukalaisi ia. Mea nei whakore e Paula ke kai Filipai. Mou tu umau he eiko si sukalaisi. Mou taha he eiko si sukalaisi. Mou whiewhia he eiko si sukalaisi. Kau whafofonga. O kai ke taha whaha ia ke mou whe auhi. Ko mou hu ki loto ko foi i uniti pe taha. Kai ke whaingata e ke mou loto taha pe mou tolu. Whe mai ke mou toe vouti. Kai ke te whe mai ke whakotu at ke tokoua ke whai e whiri. O whakataha pe mo tolo tala noa pe pa mo loto taha pe ka toko taha. Pe alu lewa vira mitango ave. Vira mitango ave ki hene afio. Ko loto taha pe ai wharerea tonga pe mo te mo whakotu historia ai. Te mo whakotu historia ai. Ka pau te mo whakahoko e mea goia. Mahino ki hene afio. Kai ke taha ua e whaha i koi wharearea taha pe. Pa koe tala noa koe e whamiri. Nā mai pe na tolo loto rerei. Nau ilo rerei taha. I ngahi uhinga tala noa. Tala noa i pe. Ka aku whai ha kore. Koe ke kove kore e ia. Nā e kore a kiriskia si a sovareni. Ke ha. Ke o mai ke paremia he kono kuonga whakaosi. Pea, e loto ki a si aosi pea alu hake a kirisi o paremia. Toki tūria, osi pe ne toki loto, sio ke mea kui koe mui ngalo. Toko pea a kirisi o paremia, aka ea si a sovareni ki tu anane kore ki ai ke oange mua he kone tem whakaosi. Kaka mea kove kore e ia. Kore e kākana e whae e agris pohiwa. E ngau lelei pe ai tangata ik pare mia ia. A pohiwa tuene toa mo si aosi langa lelei pe. Kai ke tapu e kore e ia. Dai tari si aosi e kore a agris pohiwa ki pare mia. Pea toho ai tau tolu he motoa a rig he vao. Toho tau he motoa a rig he vao e agris pohiwa pa ne turia si aosi sovareni. Ai e whaingata aia ke kore, koe moui koe ni koe moui ene kore. Tala noa, whelotoi. O kore atu ke kautu, kau tala noa le lei pe. Tala noa mahino, tu koe whetuhu aki. Mana tu i o kai ke ua e whahai wharearea, koe whahai na tau whengai ke laku ki tu aku, es tu anau tolu. Es tu anau tolu ia. O te tau toe nof tau tolo toe,
Hoka takai holo I loto koe tau pou pou, koe ha tau whakau kau rerei, tala noa he rerei, funga merino. Ke nau tari rerei e mea tau loto ki ai, mo tau tui ki ai. Koe mea nau tolu, nau pure pe nau tolu ki ai, ke tau pure tau tolu ki ai. Ka koe tau mea pe tau whai koe tau rea. Tau whai tau tole lotu, whai hufia, whai moe au kai, o si I pou pou ke nau ngā ue, he koe ke te ua whai loto, taha pe whai loto. Hange ko ke whatata. Nai kore he patoa mo agris po hiva ka sa sovaren me kau tawa taina ke oange mua ke paremia kono tem whakausi. Ko I tangata eiki ko ni po hiva to ene toa. Ngā welelei, langa I whonua, ngā whata mo si haus. Ai ko via ke kore. Tala noa. He funga merino, fe mahino aki. Ke tuku e lau ia e kakai mo hoka mei tua. Tuku at mo e lau e patoa na nau kape na tolok foa. Hoko ate whanonga mo ngā ue. Koe a ngai e tau mo ui. Rotonga rere I be whanua. O whalahi atu ka mou tolu. Ma me iau ke whaituko mao ki ai o whai e whakaha whanua. Ko hiko a pongpongi. Ko tu pe tau ki polkalam whalau maari, usus fruit whalau maari au. Ta ko toi ngā aho te mawherere a ki olmo tau ke te. Kau foki ki Brisbane, ya hoko ato no teu iau ke roto lahi mo katak wholoa. E mea koe no kuwhai. Kau foki ke pisiko vriami mahina, pila mahina ke hoko ato teu I. Ke roto lahi. O whalahi at ka mutol. Rebe malangkau tatawat.